Assalamualaikum. Sili. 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 Waalaikumsalam. Dapua kau? Iyo, waalaikumsalam. Ai, kenapa banyak? Ka sini. Anak banyak kan masalah. Ah, gulai ayam je lah. Imbau lah sini tu, sini tu. Ya. Sini kau nak kau. Leh. Weh, mangai dapua bajalan. Ka salasai nah, ka barang-barang, ka kameh-kameh nah. Jadi lah. Oke, semangatlah saya. Ya. Gambar ni lama kamu. Mato ngantuak. Eh, alah. Ragak dan kamu. Eh, ngantuak tu, eh. Eh, kasihan. Eh, Citang. Tadi kau Citang, ah? Wah. Ya, ya. Ya, Citang. Baa kau kecek Citang, Bang? Dingin dia badan dia. Ah. Dia udah kesampaian. Manga tu? Ameh tu, agiah amak jangan, ko ameh. Ya, ameh tu kan ado macik amak. Yo, agiah inyo. Silih jan agiah. Pasti nak agiah silih lah. Doso. Yo, ndak salah agiah silih nak. Pitih nak apa? Payuak tu datang mulai kita. Ado pitih di situ, Mak. Ah, biar deh, kita sampai datang. Bah. Jadi? Sampai tu. Kama Citang beko? Pai jauah. Citang? Kama Citang beko? Citang! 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 Eh, parasian den. Yo, nak Citang tadi yo. Eh, acek Citang tadi yo. Ameh, pitih. Iyolah, pasan Citang tu. Ah, masak lah, masak sembahyang. Mulai tu lah. Assalamualaikum. Sili. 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 Eh, waalaikumsalam. Dapua kau? Iyo, waalaikumsalam. Ai, kenapa banyak? Ka sini, eh. Anak banyak kan masalah. Gulai ayam ndak ada, eh. Oh. Dua tu. Ni. Nah. Ni, basualahnyo, masahnyo, terus ni. Alah. Alah. Alah, alah, buat yang ada, masak ini. Gulai ayam tiga, tiga, eh. Jadi, buat, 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 buat. Banyak anu. Banyak anu. Barang yang buah ini. Ngopi ni. Ini yang sudah sebenarnya. Tadi sudah aku, bilang lampu nak dua kau, latihan saya baik. Tadi, tadi dia. Ini je, ini juga. Ayam juga beli. Ini sawaran. Sini, sini. Dia nak kopi je. Eh, ni. Yo, limo enam yo. Eh, ini ah. Ini tiga ni. Tadi dia cuma ada ni. Ni kawan punya ni, bapak ini bukan ni. Kalau kopi dah dah ya, tu tanda ni. Niang, ni kayak tanya ni. Aduh, dah, abang dia minum, abang yang lain. Di sini. Tadi mah. Dibuat. Angin tenang ya, tenang. Baik. Oh. Nak, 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 lah. Saya orang balik juga. Lah, kau semua sih. Balik mau. Itu saya mulai sebenarnya, yuk. Minum teh ini, enak. Ya. Sama kalau saya mulai ke tu. Sementara juga saya. Ya, ya. Ini nak. Beko bali den spray ni, ayam kita makan lah. Eh, mana beda lah dia? Nan turun mana dulu, anu ni. Ayam pada ni, yang boleh ni, apa? Ajo masih ka sawah di ini. Iyo, itu mah, tapi itu mah. Ungkul lah. Yo, ungkul lah. Jadi. Tanya. Jadi. Antan dia, Li. Adi, adi dah. Ni, antan dia, antan, antan dia, Li. Jadi. Eh, asbak. Iya. Asbak nak dulu lah. Zaman ni dulu, dia nak dulu warna tau. Setek dia, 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 dia. Apa dulu? Oh, dah, dah. Dulu itu dia. Siap, ambil dan punya ko, tarik ya ni. Aku tu, itulah angka turun dia. Dia pindah waktu di mana? Apa dia tu kau? Itulah si tahu dia. Itulah dunia, dunia bahas di petang macam dari sakit sampai lah mengaji dunia. Ada ni kau ulung. Tapi kan kau di tempat makan berarti mah. Itulah tentu dia tu. Nanti tu. Kan nanti kau malah kau kena mui. Pegang lah cor ni, nak pegang, nak kau pun dah je ni. Ambil piti kan siapa nak? Aduh, dah ni kena sering kata nak dua lagi ni. Tentulah. Abek kalau ngacor tu. Dah tu samo lo. Nak tu dia, dia. Makin nanti. Dia sakit kan dia mau ambil. Ada PK ni dulu kan. Oh, iyo, iyo, sedih lah, iyo lah. Keguruannyo dah iyo urang kampuang. Oh, iyo, anak, eh. Sedih, eh. Ini rapek kali selalu boleh, kalau tambah deh. Iyo. Awak tu saya dulu, eh. Itu mah ada kira berubah, eh. Pak Jan. Kalau berubah, ada beda. Kada nak tu lah. Kasaki baru kada takana. Pakan di. Pak, aku mandi dalam kecen. Setek-setek rumah sakit, kan udah ni. Patu aku nak pi waktu baketek mah. Ni mano dah dapek kau tu? Itulah, dia lagi mana lah, dia nak dapek kawan baco ni, ni, ni. Kan berapa dia ni? Nan nunggu tak ada. Dia tu, kau bini sendiri. Ayo, bawa ke rumah nak, sendiri. Dapek kau lah. Hai, kau macam ngaji ni, Mak. Ya, kan, dia muka bahasa dia akak. Nah, ya, dia mampu aja ni, nah. Agama dia, dia, dia. Mangaji lah, piti siapa, piti nan ko. Piti ambo. Piti ambo, eh. Bagi, eh? Be, be, ambo, be, ambo. Oh, iya. Alah, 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 alah. Dari tu nanti baliak dari sino. Baliaknyo. Abang, kena. Ah, tunggu dulu, tunggu dulu, Nyang. Ada, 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 tunggu, ah. Kau lah, banyak, nah. Sini mana, dia lah, dia dulu. Ada ojek, Nyang. Nah, gua nanti kita ojek, ah. Lagi jalan, Pak, iya. Cie, cie, nampak dia tu? Yo, lah makan dia, Nyang, tu. Lah, kena makan, no. Ya, makasih. Yo. Ayo, Pak. Iyo, kalau kecil ni. Dia ni sampai ke rendah, bro. Lah banyak riang rumah, ah. Lah siap. Aduh, sapu. Eh, silih. Dia mana salah, ya? Agak mana ada? Urang. Agak hubungan dengan urang kampuang. Dulu mah, dulu ngecek kau urang kampuang berapa, mangana bapak ni kan tak tahu dah. Kan ada tadi. Dan dibuat-buat, kalau sesuai fakta tu lah. Atau tu emang lah buat dari ketek. Kalau ngecek, oh, dah, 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 ngecek sembarang aja. Selesai lah, biang tu. Tadi lah. Kalau ngecek ke urang lain, tak boleh. Pas supaya buat ada mata masyarakat tu. Selesai tu sekolah, ya. Iya. Biang bukunya, di batu ya. Tulisan yang sedikit nak. Nak dengka agiah dia bagian tadi. Di mana sedih nak. Ado ni kecek-kecekannyo jo di sini yang keko Suniang tu disampaiannyo yo, yang indak dibuka urang. Maaf, Kang, boleh. Aduh, dah, Kang. Assalamualaikum. Maaf, aduh, dah, Kang, siap. Onde. Mak, baruan lah sudah, Mak. Sampai di pulang, ah. Ya. Duduk, Mak. Alah. Dari ma, Mak, tadi kau? Sampai saya dulu tadi di belakang tu, acara mano? Deh. Alah. Dulu tibo, Mak. Entah, kau. Terlambat tibo. Lah sudah, Mak. Si anu, dia tibo je. Dari tibo tadi, Mak. Iya. Ini awak-awak alam tu, Mak. Iya. Ayo. Bapak tadi. Abang tadi nyo mantang labai tadi ka Pinang. Dah salim, Kau nak tengok kau? Iyo. Oh, kadang. Salam je nyo, nyiak lah, nyiak, nyiak awo. Pulang, pulang di mana? Pulang haji. Oh. Duduk lah, kau lah. Laki, nan gadang. Nan gadangnyo, anu. Ma si Cili, Cili? Kan lamo nak ambiak aia, ah. Aja tu bana. Ndak mampah, ndak aduan pun nampak aia deh. Aden ko nan sitam wah, bau. Ini bana lah. Tuh. Bana kakak nan pandai nan anuannyo. Maragu, maragu awak kuat. Paja ko, ndak ado maragu, tadi sini lah ado. Kecek lah inyo adiak, adiak tu. Payah bana, susah bana mangeceknyo. Paja tu ajok jak tu. Awak sambiang tu inyo tu. Awak dian. Itam ni sakik dak tauruih yo. Ado nan mauruih yo. Masa saya kakak dia tidak ni, dia ni, dia ni. Dak ikhlas saya mauruih paja tu. Payah awak isi inyo paja tu. Tak ingak antah baa tu. Ka beda surang tu nampak, yo, nah. Dia berarti lah diang tu. Baik, yo, Mak. Imbau paja tu, leh. Leh, lamo nak ambiak aia, Mak. Ya, kamu ni dah, Mak, Mak, ini kalau awak ni salah ada seru ni. Ya, di ma lah awak lai, awak cinta awak yang mungkin awak sajo. Kalau awak tu dia jadi, ya. Ah, wi, Pak, ya, Mak. Balik, ni lah, mana saya mau, oh, si kamu dah, nak. Oh, capek kan, Mak. Ada paralu dia, oh, dia kan, dia, dia. Ya. Ya. Dia. Antan lah, Bang. Antan lah, jarak. Betul. Oh, anu, Mak, jauah. Imbau lah, sini tu, sini tu. Ya. Masih ada kurang naik, kawan. Betul. Leh. Aku yang mangai, aku baca. Ah. Kau selesai lah, kau, barang-barang, kami-kami lah. Jadi lah. A few moments later. Bang ko di mulai ko lamak yo. Di hitam ko, lah, lah, lah. Tatukah. Nah, tatukah. Den, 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 bisi ni. Nah, tatukah, tatukah, laki ni. Dia ka, dia ka bini, ada dapek. Dia buka. Alamak, gila, hitam. Ada dapek di sini, Allah. Mulaan pun dari mulai, bang ko dia. Bang ko ST rendah, tapi kan rendah tu. Ini rendah, ini tu, ini bersih, ini kan rendah, rendah kan bersih. Ah, tiba. Ah, anu tu ada tiba. Ni macam pilih cik. Lamo, Mak. Tadi mah tiap malam mau nak. Tadi kan awak kan tu, kawan tu. Ini ada kau. Ya, betul. Kalau bisa. Macam mana? Ya, nah. Pilih, Mai. Tak kama lah, Siti. Mah yo, tahu nak perhatian deh. Baca dia. Pamaleh, palasu ah. Siapa? Jadi, apa? Kalau di sini, data beresannya, anu, dah. Udah itulah keponakan mak tu. Kain so baserak-serak. Imbau lah, eh. Oi, deh, kau mamak tibo manga kau situ lo. Lembek lah. Lembek imbau dah, ha, kau mulai. Capek lah tu, ya. Wah, marabo mak dah. Adi dah, jadi lo dah. Tibo mak, ah. Mak. Dulu tibo mak. Duduak lo, aia be dulu, amak jadi latiah. Pacah kok. Baa nak tahu cak lah, eh. Gila lah, tak. Gila, mak, lah. Ini nan bakaba, nan kabang ini apo kini ko? Yang itu, Mak. Oh, yang ditinggal samo Cik Tam tu, Mak. Ah, tu samo sawah kan nyo Cik Tam nan ngecek jo mamak, Mak. Kasia ka yang di bagian iko. Ah, kasia yang di mano. Nah, tu. Nah, kalau yang ameh, alah di tangan den mah. Oh, tu Cik Tam sabalum pai. Tibo lah, Mak. Wah, dan, iya. Jadi, mungkin pala, atau nyo mungkin udah mambiak ni. Mak, dah, minum dulu dah. Minum, Mak. Minum, Mak. Dah. Duduk lah. Minum, Mak. Ah, ya, ndak ado Cik Tam deh, Mak. Rumah ndak sasai, sedih, ya. Cubo. Dia keluar lah mi tu. Baca tu banyak kau. Wah, amehnyo 50 ameh. Iyo. Itu yang di tinggal Cik Tam yang ka tangan urang. Yang itu 10 ameh je. Iyo. Nah, kau dapek tu. Baa dapek den, Mak. Ayo, manga kau tu dah bagian dekat ni lah, jadi nak beli. Danga lo, Bang. Danga deh kau tu. Sok nan sawah, nan kecek kan gini ko, nan sawah. Agiah kurang cak, pado paja ko buek. Oh, jadi langsung agiah kurang. Iyo. Nan ciek lai, umah ko, ah, ko ka marekonyo, paja ko nak cerah ko doh. Ancak ko, ah, kasih siang anuan. Kalau sawah tu, Mak, tu di patigo urang tu. Patigo urang. Itu anunyo, upahnyo? Awak duo. Awak duo. Bian, Pak Kambiang, awak kau, umah cik dia lah. Sawah nari tu, udah kau tu. Duo lah. Dah jadi kau dah. Ane patangihan. Ibu tidak ida. Apo rendah bagian, Mak? Bagian tu rendah tu dari, Mak. Kadang ndak ado dapek tu. Ambo min yang min ada. Iyo. Jadi kalau lah jaleh, Mak, lah. Ah, iyo. Nah, kau kambiak deh, kau tu doh. Bagian, anu, Danga kecek kau lu. Bialah, Mak. Bialah, kerja kau lai. Rumah aku, awak dua lai. Iyo. Kau jual lai, siapa lai? Kami awak jelik lai. Pajar mana aja lai. Mama je kau. Itu yang mak. Itu ya, Wak. Wah. Banyak. Ya, keren mah. Ya, lai baja tu. Urang. Wah, kito jua sabananyo, Pak, ni. Iyo. Cak lah jua sabananyo, Mak, jadi pitih. Nggak mau baja sikit, nak? Dah calah, ya, sedih dah. Pasti pun nak dulu. Sini awak dah, ibu ni baja dan tabaan dah. Anu, mah teka den ko, rendah, Mak. Mak makin ka rendah, rendah tu, rapeh tu, tu, kaya, tu, mah.